Аиԥылара аарту ахәыҷ изинқәа рыхьчаразы зҭакԥхықәу Мактина Џьынџьал-ԥҳа илҳәеит, ҳтәылаҿы 2021 шықәса раахыс дара рахь ишыдҵаалахьоу аҭаацәаратә қәыӷәӷәара зныруа 350-ҩык инареиҳаны, урҭ рахьтә 80-ҩык аҭаацәаратә қәымчра иадҳәалоуп. Гәылрыԥшь араион аҿы иҟалаз ахҭыс иаҳнарбеит ари азҵаара аӡбара иахьа ҳаналамга аҭагылазаашьа даҽакала иҟалар шалшо. Иахьа уи сара исусӡам ҳәа ҳнаҳәны ҳнагылар, уи иашаӡам. Араҟа изызхьаԥштәу азҵаарақәа рацәоуп, лҳәоит Мактина Џьынџьал-ԥҳа. Ахҭыс уажә ааигәа иҟалаз, Габриела хәыҷы дзықәшәаз ахҭыс ҳаламцәажәар, уи иаанагоит ҳара ҳалақәа ҳаркит иҟоу аҭагылазаашьа азы. Убри азы иахьа аԥхьара рысҭеит ауаажәларратә еиҿкаарақәа рҿы аус зуа, аҳәынҭқарратә хеилақәа рҿы аус зуа, насгьы згәы разу, активла ахәыҷқәа рзинхьчара аганахьала аус зуа, ҳахшыҩ еилаҵаны ҳазхәыцырц, иарбан системтә зҵаарақәа иахьа ҳара ҳаԥхьа иқәгылоу, зыӡбара аҭаху, иаҳмыӡбар, уаҵәы иахьа ҳзықәшәаз аҩыза иҵегьы ҳақәшәар ауеит. Убри азы иахьатәи астолгьежь иазкуп ҳахшыҩ еилаҵаны ҳалацәажәар, шьаҿала иҳаӡбарц, ҳаԥхьаҟа абри аҩыза аҭагылазаашьа ҟамларц азы асистемтә зҵаарақәа ҳаԥхьа иқәгылоу рыӡбаразы иҟаҳҵаша. Акгь зхарам амаалықь ақәымчра иахҟьаны лыԥсҭазаара лалхра уцәа уҭазырӡыӡо фактуп, рҳәон астолгьежь аҿы иқәгылоз. Гәылрыԥшь араион аҵараусбарҭа аҟәша аиҳабы Шьазина Емсых илҳәеит, рраион аҿы иҟалаз ахҭыс азы дара рахь уи аҭаацәараҿы ақәымчра ыҟоуп, мамзаргьы иманшәалам ҳәа аӡәгьы дышрыдымҵаалаз. Ҳара ҳахь иадҵаало зегьы ахаҵгылара раҳҭоит, ахәыҷқәа рхылаԥшра аҟәша аартны иҳамаӡам, уи ахырхарҭала аус зуа иҟоу аӡә лоуп, иахәҭазар ҟалап хазы администрациа анапаҵаҟа аҟәша аԥҵара ҳәа азгәалҭеит Емсых. О данной семье, как о неблагополучной семье, как о многодетной семье, самой администрации, в том числе отделу образования, известно не было. Сказать о том, что дети проблемные в школе, нет. То есть у меня есть характеристика на каждого ребёнка. Мы со всех школ, директора нам предоставляют информацию о проблемных детях, о детях, которые пропускают систематически школу. Таких проблем у детей тоже не было. Адунеи аҿы имҩаԥысуа апроцессқәа зегьы ҳаргьы анырра ҳнамҭар залшом. Иахьа аҭаацәаратә қәымчра азакәан ҳадҳамкылар ада ԥсыхәа ыҟам. Аԥҳәыс лықәымчра ахәыҷы ипҟара уҳәа ицәыргам, ҳалақәа ахьҳаркуа афактқәа маҷым. Ари азҵаараҿы зегьы ҳаидгылароуп ҳәа азгәарҭон астолгьежь аҿы иқәгылоз. Ирҳәеит, иахьатәи аиԥылара иалахәыз ргәаанагарақәа еилкааны анаҩс арезолиуциа ырмазеины аиҳабыра ишрыдыргало. Фатима Гергиаԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра.